No i myk. Ja jestem Niklaus, to jest Resident Evil. Zbanowane footage V1, ale to nie jest to, co ja chcę grać, bo tego nie wykupiłem, bo to był tylko taki zestaw takich minigierek, w zasadzie nie wiem, czy ciekawych, czy nie, ale ja bym chciał zagrać w Band Footage V2, który właśnie kupiłem przed chwilą. To już znamy. Dobra, i teraz tak. More content, moi drodzy. Zakazane nagrania. To jest pierwszy dodatek fabularny. Mam ekran przesunięty, czekajcie. Z niewiadomych przyczyn. Już, okej. No, to jest takie uzupełnienie fabuły. To będzie wyjaśnione tutaj, co się działo, jak się dostała Evelyn do domu Bakerów, między innymi. I tego typu motywy. I oprócz tego mamy zestaw takich jakby minigierek, czyli 55. urodziny Jacka. Także my sobie zrobimy zakazane nagrania i zobaczymy. No. I ja nie kupiłem tego pierwszego, bo jak już mówiłem, to są tylko takie pierdoły, a tutaj mamy dwa takie pełnoprawne, fabularne jakby dodatki, także to będzie fajne. Siema Szklanek, witam wszystkich na streamie. Pozdrawiam YouTube'a. 21. Sadystyczną... czyli to jest gra karciana taki powiedzmy sadystyczny Hearthstone. Nie wiem, czy to dobre określenie. Ale to sobie zobaczymy później, a najpierw zrobimy sobie to fabularne. Początek tragicznej historii Bakerów. W ogóle za ten dodatek dałem 64 zł, co jest ceną kompletnie wyssaną z dupy i nieludzką. No ale dałem się zrobić w bambuko. Dobra, grajmy. Na wojnie z Alfami Bakerów 3 lata temu Bakerowie byli zupełnie zwyczajną rodziną. Przygotowali właśnie rodzinny obiad i jedząc nasłuchiwali, jak krople deszczu bębnią o szyby. Było cicho i spokojnie. Mogli się trochę nacieszyć tą chwilą. Dziwne zdanie, nie? Takie dziwnie zbudowane, jak z podstawówki gdzieś. Siema Hachyk, witam. Czaczyk, Hachyk. Pyk. Nie przetłumaczyli Bakerów na piekarskich, no. In today's top news, record-breaking rainfall from this week's hurricane looking to come to a close tomorrow morning as the storm moves on. Out in the Gulf, reports of a missing ship have rescue crews combing the coast. We'll have the details on that search shortly. But first, record rain over the past few days has left many residents in some of the parishes knee-deep in floodwaters. On radar, we can see the system moving along to the northeast, losing strength as it goes. And by tomorrow morning, we should be home free. Any news on the damage from the storm? They haven't said. Marguerite, open up. Found another. Pietrygów powinien przetłumaczyć. Tak. Patrzcie, tu jesteśmy, to jest w ogóle ciekawa sprawa mega, bo możemy zobaczyć, jak to się wszystko działo jeszcze zanim się, że tak powiem, brzydko... No nie powiem, ale wiecie o co chodzi. O, Zoe, go patrzcie. get some fresh clothes from the laundry room, okay? Oh, looks like there's some sort of oil spill or something. Let's get this poor girl some fresh clothes and into a warm bed. We'll put her in Lucas's old room. Oh, come on, can't you put her somewhere else? Oh, Lucas, you just hush. You've long outgrown that room. Always wanted to run a bed and breakfast. Got your big break, didn't you? Get her to bed. I'll put some soup on. Ugh. Good enough for soup, don't you think? Excuse me, Lucas. Oni to nawet jak normalni są, to się wydają jacyś tacy ciulnięci w mózg, nie? Bo to jest w ogóle ta kuchnia, na pewno pamiętacie, w której potem siedzieliśmy tutaj i nam kazali żreć te wszystkie obrzydliwe rzeczy.
No. Witam skacowanego streamera. Nie jestem skacowany. Przestańcie dupczyć, że jestem skacowany, bo was wybanuję. Tutaj potem siedzieliśmy, tutaj rękę obcięli temu. Kojarzycie motywy. Dobra, na początku sobie obadamy co i jak. Chwalone przedstawienie pracowników pomocy humanitarnej w Edonii. Okej. To jest ten zegar w ogóle tajemniczy. Mi się tajemnicze rzeczy robiło. No, syn się wydaje jakiś taki, kurde... podejrzany, nie? Coś tam se patrzy na telefonie. Hurry up and get her some clothes before she gets that shit all over my old room. Poszukaj babci. Jak mam poszukać babci, skoro ona nie istnieje? Rocznica. 26. O. There's a change of clothes in the laundry room, dear. Smoleńska. Ale ciekawie zobaczyć, jak to wszystko wyglądało, nie? Zanim się potegowało. Ale tak mieli w domu taki design trochę ciulski. Znaczy syf. Go on, take that girl some clean clothes. A ta matka spyska nawet bez tego zmutowania jakaś taka... Tego... No fajnie ważą, no. Zoe, she can't be in those dirty clothes all night. No i dobre. Zobaczymy co mają. Kajo bread. Co oni chleb trzymają w lodówce? Jak ale There's a change of nowa clothes in the laundry bielizna. room, dear. Kondensatory, dysk flash. Zoe, pianka do golenia. Gdzie goliła pieroga. Go on, take that girl some clean clothes. Na bardzo tanie mieszkanie studenckie. Takie mega tanie. I w ogóle wygląda jakoś strasznie mimo wszystko. Zapalniczka. A, to my tu gramy jako Zoe. No okej. No okej. Zoe, she can't be in those dirty clothes all night. No to puść mnie. Trzeba połazić. Tutaj jest to, ten ojciec to rozdupył. Ale syfiarskość. Czekajcie, połazimy najpierw. Gdzie masz nitka? Niby tutaj nie ma się czego bać, nie? Bo to jest przed jeszcze tymi tragicznymi wydarzeniami. Ale jakiś taki... strach jest. Strach jest, że się coś zdupi. No, na przykład całkiem naturalne, że mają drzwi zabite deskami, nie? Znaczy może dlatego, że na przykład mieli je wyłączone z użytku i żeby się ktoś nie włamał czy coś. Nie wiem w sumie. Wygląda jak siedziba loży masońskiej. Znaczy jest strasznie wielki w ogóle. Ile ich jest? Raz, dwa, 4 osoby w takim wielkim domu? Masakra. Huragan był, no tak. To jest słynny garaż, w którym wiecie co się działo. Chyba że ktoś nie wie, no to... musi obejrzeć sobie pozostałe odcinki u mnie na YouTubie. Ale na przykład wtedy to było inne auto, nie? Ten sznur wygląda solidnie. Spoko. Wtedy to było inne auto. Tato uwielbia ten samochód. Byłby wściekły, gdybym się dowiedział, że ktoś nim jeździł. To nie będziemy jeździć. No to czoko. Haha, właśnie. Mając tą świadomość, co się dzieje, to ja bym brał auto i uciekał stąd, no ale to jest niestety gra i ona mi nie pozwala dokonać takich czynów.
Łapki w górę zostawić. Tak, trzeba zostawić na pozostałych odcinkach łapki w górę i obejrzeć je całe od początku do końca. Dokładnie. Ta wlazła po schodach i już dyszy. Kondycja jak umie. Słynna wanna, ale jeszcze z wodą, a nie z tym marasem potem całym żadnym. Zapalniczką to tu dużo nie zrobię. Fajnie, to jest wszystko to, co żeśmy łazili wcześniej i no w stanie używalności. Tak, to jest DLC. To jest DLC Band Footage V2. Czyli drugi już dodatek fabularny, ale tym razem. Który pokazuje, co się stało przed tym, jak się wszystko zesrało. Gwoździe są obluzowane. To się pewnie przyda, będziemy zdupiać oknem. Bo już wiemy, że się wszystko zesra niestety. Nie dali nam możliwości powstrzymania tego. Żeby na przykład nikt nie posprzątał naczyń. Ale jak patrzcie, jakie to realistyczne. Zajebiste, nie? Biksy się walają. Hasie niewydupcone, no. Nie, to nie jest Ethan musi umrzeć. To się nazywa... Kurde, zapomniałem tego podtytułu. Na YouTubie zobaczycie. Dobra. To co, idziemy po te... Clean clothes? Okay. Laundry room. Idziemy do laundry rooma. Ja bym, powiem wam, nie mógł w takim domu mieszkać, bo tu się niby nic złego nie dzieje, ale... Strach jest. Za wielkie to jest po prostu wszystko. I takie zaniedbane też. Dość. There's a change of clothes in the laundry room. Sorry, dear. nie zamkłem. Jeszcze tu możemy zejść. Wytrych, o. No właśnie, posprzątać. To by była masakra. Myślałem, że idzie jakoś oświecić. Coś ścięło. Czajcie mieć jakieś takie pod domem, jakieś takie kurde... Przejście podziemne? Ja bym nie chciał. Bym się bał, że tam mi się coś lęgnie. Jakieś beboki. To większe pieroństwa. Siema Ayumisia. Dla partyzantów, tak. No i mamy łachy. Siema zwierzak. Dobra, idziemy dać jej odzież. Matka powie gdzie?
Zoe, will you get out of my face? Lol. Sprzedać ci blachę. Frajerze. No muszę się napić herbatki w ramach walki z infekcją. Ale dobra. Gdzie ja to miałem? Miałam. Tu jestem kobietą. Pójść. Bunny, please get her cleaned up and into some dry clothes. I need to check on the boathouse. It was half on the water last I looked. Yes, Daddy. Dziwnie go oglądać takiego normalnego, nie? Siema Baux, witam. A pamiętam, w tym jednym z tych pucharów coś było skryte. Coś było skryte i no nie pamiętam co. Siema Skipper, witam cię. Aaaa! Mam nadzieję, ktoś się obsrał. All right, little girl. Let's keep Bo to w końcu horror, nie? They're mine now. What? Kurwa, już nie piję herbaty więcej. Ten krokodyl jest Daddy? tak Is the power straszny. out? Was there a lightning strike? Jezu, nie mam odbicia. Ona powiedziała, teraz należą do mnie. Proponuję, jak oglądacie streama, to możecie sobie tryb kinowy włączyć. To tak wtedy fajnie wygląda wszystko. No jest czat i duży ekran. Ej, ale w tej formie to by miało predyspozycję na taki typowy horror, nie? Żeby z ciemności jakieś ciulstwa wyskakiwały na pysk. Siema Daria. Można coś do tego przyczepić. Okej. To już wiemy, że to się przyda w przyszłości niedalekiej. Where'd that little girl get to? My jeszcze nie wiemy. Znaczy, ja wiem. Oni jeszcze nie wiedzą. Znaczy, my wiemy. Oni nie wiedzą, a my wiemy. Co się będzie działo? Im nowsza gra, tym rzadziej działające odbicia. No tak, w Simsach są odbicia. Gratuluję, Maron. Już są dymy. Dymy na dole. Siema, Lio, witam. O, ciulinges. Jaki kipisz, Lucas? What happened? Are you okay? What the hell's going on? Kurwa, jadowite. Ej, powiem wam, że się trochę bardziej cykam jak w podstawce.
jakoś tak odruchowo. No, zamykamy wszystkie drzwi. No trochę się strasznie zrobiło, no. Fakt faktem. A stara już z lampą. Nie cykaj. I know. I know. That's right. All are welcome. So many. So beautiful. Nie ma... A, może... Ja poczekam. Mama, is that you? Zoe, come look. Come see her gift. Look at all the pretties my little girl is giving me. Kiss me, lover. Get to the garage! Get to the garage! Go now! Get out of my way, Jack! You're our family now, and we're hers. Oh, woman! Get... Wiecie co jest najlepsze, że tu nie idzie biegać. What's going on? I'm on my way, Daddy. No trochę się cykam. O kurde. Stop it! Don't you worry. It's a whole lot worse than it looks. Cleanliness is next to godliness, and you're not fucking supposed to meet him right now. She wants me to do this. I have to show her how to love. She wants us all to show her how to love. Daddy! You don't want to disappoint her now, do you? We can't do that. What are you talking about? Your new sister, Evie. When I ask for rope, I expect to get rope. I'm just gonna have to teach you a lesson. Daddy! He's gone into you! While you're under my roof, you'll do as I say you do. Get away! Leo, why? Come on now, Zoe. Honey, I know where you are. Tam było takie jedne... Miałeś związać te drzwi, baranie. Tyle ci powiem. Mi się pić zachciało. What's the big idea, Zoe? You ain't going nowhere.
Gdzieś było takie miejsce. Kurde, nie umiem tego spamiętać. Co szło tą linę zaczepić. Well now, there you are. Co on w ciemności widzi? Czekaj. Ojciec, spokojnie. Ojciec. A tutaj. Get over here, Zoe. Czekaj, o surwa. Nie. Kurwa. Czekaj, fater. Gotta find a way out. Zoe. No nie idzie biegać, to jest... to jest łażenie normalne, a to jest łażenie szybsze. Kurde, nie wiem gdzie teraz pójść. A, tu my się wrócili, dobra. Trochę przypsno. Siema majster. Witam wszystkich. Odważnych. I gotta get out of here. Agary gerary hir. Oh, that Evelyn. Such a sweet little thing. Dzięki Miguelito. Wyszła z domu, weszła, mówi, że musi się wydostać. No. Are you there? Nie. Nie mam je. Ciulnięta. She's lonely, Zoe, and we gotta protect her. Family comes first, is what I say. Szatan ją miota. Dosłownie, no. Kurde. Wiecie, nie ma broni kompletnie żadnej. Nie mogę jej nawet napluć w pysk. You're gonna have a little sister, Zoe. To wiecie, spróbuję dojść do wyjścia. Kuźwa!
Kuźwa! Kuźwa! Jaki to był zły pomysł! Spokojnie przeżyjesz, Zoe grała dalej. Coś w tym jest, ale... Sorry. Puść. Ciu, lepa. Jack! Give me a hand here, Jack! Nie! Get over here, Jack! O, skurwysyn. Why are you doing this? Yo, what's the matter, honey? Don't you want to play with your new sister? Shit. Nie udało ci się. Okej. Okej, no nie udało mi się. Przepraszam, że was wystraszyłem, ale ja się też wystraszyłem. Zaraz całą tą herbatę ze strachu wypiję. I gotta get out of here. Dobra, wiem już gdzie nie iść. Wiem już gdzie nie iść, na pewno. You're gonna have a little sister, Zoe. Spróbujemy do wyjścia dojść. Oh, that Evelyn. Such a sweet little thing. No, to przynajmniej z początku jest straszniejsze od tego. Łosiu zaprasza na polowanie. Tak, dziękuję za zaproszenie, ale możecie napisać Łosiowi, że przypomniałem sobie, że muszę ograć DLC do Residenta, ale bardzo dziękuję. Kurwa. Mordę. Zostaw mnie. A nie poszła w końcu za mną. Ona co chwilę jakiegoś takiego ciulca dostaje. To dobrze. Bardzo dobrze. Evelyn called me mommy. Ain't that sweet? Dzięki, Mateoski. Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego nic nie ma na ekranie, w sensie na streamie, to dlatego, że nagrywam na YouTube. Bestusz. O kurwa. Czy nie mogę jej spalić zapalniczką? Brzmi jak plan. You're gonna make me mad. Wyłaża! Are you there? Nie! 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 Kaj, uciekać! Zoe? Ciulec atak. Zoe. I'm so sorry. I don't know what's wrong. Stay away. Don't touch her. Don't hurt my family. I don't understand, Mama. What's going on? Here, take it. Take it. Go. Don't worry, Mama. I'll go get help. Już jest cały spocony. Ale tu jest fajnie pokazane to, jak to było, że ona tam nad nimi przejęła kontrolę, nie? I
I na początku to oni jeszcze tam mieli takie przebłyski jakby, powiedzmy, człowieczeństwa. Why is this happening? A potem to już ich... Potem ich całkowicie opętało. You. No more. O! No nie! Zoe! Nie! Tata! Daddy, stop! No! Why are you doing this? Yo, what's the matter, honey? No dobra. Don't you want to play with your new sister? Nie... nie wyszło. No fatra łopyntało. Fatra łopyntało. Wdziąsło klapsa. Why is this happening? Czekajcie. I found you. Dobra. No more running around. Jaka jest ta dziura? Oh, you always did like hiding there. Shut up! You ain't real. Daddy. Derry cool. Derry cool. Dobra, zdupiamy do Bentleya generalnie. I know where you are. Come out now. O, ciulinges. Czy tu są save roomy? Nie, tutaj chyba... znaczy nie ma tutaj kaset. Tutaj po prostu się zapisuje... Są checkpointy. Mam nadzieję, że dość gęste, bo... Siema Milwus, witam cię. Dobra, wyłazimy. You ain't smart enough to hide from me. O kurde. Zoe, I've been looking for you. Dobra, ojciec. Robimy taki manewr, patrzcie. Dzięki, Mayblis. What are you afraid of? Kek. Kurde, ja muszę tak przelecieć obok niego, żeby go nie tyknąć, bo on mnie wtedy łapnie już. Dobra. Tu była jakaś szuflada do otwarcia, nie? I no, What's the big idea, Zoe? You ain't going nowhere. kurwa, nic nie widzę. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, czy oni mnie widzą w tej ciemności takiej permanentnej, czy nie. Ciężko powiedzieć. W pokoju z dziurą? Not you. Ale tam nie było żadnej szuflady. W łazience była.
Na 100. Ja się wrócę, ale jak nie będzie Pawelus, to masz przesrane. Well now, Kuwa. you are. Normalnie Pawelus masz pojechane jak nie wiem co. Niech tam nie będzie tej szuflady. Siema ambiwalentny ja. You ain't smart enough to hide from me. Tu się nie wybierało poziomu trudności. No to tu jest łazienka, no. What's the big idea, Zoe? Kurde, gdzie tu jest szuflada jakaś? Nie ma szuflady. Trzymaj się, Melitele. To jest pralnia. Ale tam to też nie była łazienka. W łazience z wanną. Aha. Takiej. Nie wiem, bo ludzie mają często łazienkę... Znaczy mają pralkę w łazience, no. Ja mam pralkę w kuchni na przykład. Dobra, spróbuję wejść tam, ale nie wiem, czy to się uda. Ojciec topił matkę. No dobra, może. Matkę chrzcił. Dobra, spróbuję, no. I no nie wiem, czy on umie tak mnie na przykład dogonić Honey, I know where you are. piechty. Come out now. I won't be angry. Kurwa! Bo cię z pola! Dobra, przejebałem. Daddy! Stop it! Please! Ale panie Antoni! Oh. Panie Antku! Panie Antku! Yo, what's the matter, honey? Don't you want to play with Dobra, nie sraj się. Rape face. To było nieprzyjemne. So much. Czekajcie, stara leży na Zoli. Obok kuchni też jest szuflada, w tym pokoju z przejściem. Ale ja mam jeden wytrych tylko. To ja już tam nie mogę. Jak wychodzisz z dziury i kierujesz się w stronę drzwi, to na prawo masz szafek z szufladkami. No dobra. Why is this happening? Co byście zrobili? Zadźgali rodzinę. Ja bym zadźgał. Dobra, tu czeka stary. Siema. you are? Dobra. Fakaj bobla. Teletubisiu. Oh. You always Dobra. did like hiding there. Shut up! You ain't real! Tak się brał córę na ślub. Tak. Daddy. Very cool. Sorry. I tu mówicie jest szuflada.
A, faktycznie. Nie widział. You ain't going nowhere. Będziemy się ciulać. Pa. Tulipan. Czekajcie, jak to się wybiera? Nie mogę tego wziąć? I know where you are. Come out now. I won't Czemu tego nie idzie wybrać jako broń? Ja się chcę ciulać tulipanem. You ain't smart enough to hide from me. Nie idzie tego jako broń wziąć. Wiecie? DLC tulipan 30 zł ekstra. Zapłaciłbym, no. Dałbym. Come on now, Zoe. Matce w prezencie. Dobra. Leca do garaża. Kuźwa, te drzwi nie miał... Zoe! I've been looking. Fuck you. On tu nie może wejść, to jest taki exploit. Albo była beka, jakby mógł jednak. I'd expect this behavior from Lucas, but not you. Kuźwa. Zoe! You're making your mother worry. Come on, Zoe. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Fucking piece of shit. You piece of shit! Aaa! No wydupiej! Come on. Kitagas! Kitagas! Kurwoś. Oj! Don't you want to meet your little sister? Now you're just being rude! Now! Now! Fajny ojciec, przynajmniej się nią interesuje. To jedno z możliwych zakończeń. Tym razem walka z Zoe skończyła się właśnie tak. Nawet drobna różnica może mieć ogromny wpływ na przyszłość. Nie udało ci się poprowadzić Zoe ku jej prawdziwemu przeznaczeniu. No was chyba rwie w rowie. Ile? 40 minut gry i mi piszą, że mi się nie udało poprowadzić ku prawdziwemu przeznaczeniu. $64 zł. 64 zł. Dobra. Ja tutaj kończę odcinek na YouTube'a i robimy zaraz podejście drugie, aby poprowadzić Zoe ku jej prawdziwemu przeznaczeniu. No, dzięki za uwagę, zostawcie łapkę w górę, wpadajcie na streamy Twitch TV Niklaus, Facebook, lajkujcie, wszystko w opisie.